Walaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Mujahid sáb, Rohingya koumor bútore salak sotur manúic ziín asé iíne, bout dhilla gorí foicá hamaiyé toó, fua uggúa ARSA-r bútore raikké, bafe ARSA-r tain modot goróinna kuwalaiyé, ar zone yaba tablet háçar, hé? Fua uggúa ARSA-r máze aijjé, adár borkit, ar bafe yó ARSA-r manúic thanúic ailé murubbi ókkol loiyóre mocuwara hát goré, ar dui zone yaba tablet háçar. Endilla bicí no né? Bicí no né endilla? Te duniyai hoité ARSA-r maincé hoóde yaba tablet hán goré. Uánttu dinizon gela felo na? Hodda ossotore gela felaile ARSA yaba tablet hán goré de endilla sabut ói zaibo. Kiyólla? Kaida endilla de. Ezzon ARSA-r máze borkit máze adár diyé, bafe maincór loi ARSA-r hotábattára ki goré? Murubbi ókkol loi hotábattára hoór. Tamam ham beggún yaba tablet loiyóre, Bormar military government loiyóre lain dóijje. Kiyólla gorédde iín, ú ARSA yíantu mazottún ki óijje, rekawot foijjé de yíanolla fua uggúare adár diyé de uá. Te iín beggúne zanodde no né, fúnodde no né? Ziín nam loi loiyóre endilla ham goijjé, Munna Códori ore beggúne ham iín gorí gorí, Fozul Kobir tara, hé, Suhaib tara, ham iín beggúne gorí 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 no né? ARSA-r nam bodnam duniyar agamata ki goijjé? Kintu hók de yían hókot táibo, batel batelor zagat táibo, hók hókot táibo. Endilla mesal tonzimi hotá hoó fán gorí gorí, tonzimor taawun modot gorá fán gorí gorí ore, tonzimi maincór cókol banaiyóre, Anuwar Kimawi Amerikar máze táke. Íba Ruáingga koumor somajor máze aiyóre, Ruáingga koumolla dorodmon, Ruáingga koumor gairot wala, Ruáingga koumor Salvation Army re tain modot goróinna kuwalai kuwalaiyóre, zettór máze mojal ekká gorí faiyé zahattún, hé, Ruáingga koumor héyanot gorédde zeduggún asé, iínor dákottú ekká mojal faiyé mottor, yá hotá hondin cúru goijjé só. Takid gorédde bóle, sairó dhákor hotá fúnodde, sairó dhákor maincór bála bura beggúnoré fusár lodde, hé? Malumat gorédde, gom háraf beggúnor. Gom mán ká loi no faror, Mastor Anuwar Kimawi, gom mán ziyán asé yían de boyan de gorí no faror. Insán hísabe to tuáñttú to kosúr asé. Insán hísabe beggúnottú asé to kosúr. Gom mán ziyán asé yían ká boyan gorí no faror. Ziyán ekká de hoóñtte, ekká de banaile tuáñra porwanda goríyore, ziín héyana gorór, Ruáingga koumor elamdar kuwalaiyore, dec bidecor máze táki, hé? Ebbe kemera lagai diyé fán gorí saiyore, hotá hoó fán gorí hoódde, zominottú ebbe gúri aiccé fán goríyore, deikkó fán goríyore, ziíne gorór, iínor hákikot neeli aiccé de no né. Kemor máze ziíne jarasim ókkol asé, ze Ruáingga koumor katel ókkol, moktul ókkol asé, katel ókkol asé, ziíne Ruáingga koumor yaba tablet loiyore, Ruáingga koumore Malaysia zaibar rastar máze foóñsai der goi de, dec bidecor máze nozor háraf gorá fán goríyore, iínor bútore tuáñra yó asó de no né? Ruáingga koumor somajore háraf goróinnar bútore, duniyar muúntu lenta goródde no né Ruáingga koumore, ziíne elomdar kuwalor, ziín Ruáingga koumor murubbi kuwalor, hoot tulíyore lenta gorí dahá de no né? Corom no lage? Háiya no lage, begairot ókkol, háiya corom tuáñrare Allah taala no de? Fakká zikká eru Arkanor zominor máze ziín ham gorér ítarar fisá ká fori zogói. Begairot ókkol, ziín kemor máze giya gorér, katel ókkol, yaba tabletor godfather ókkolor átot loiyore, iínore gom manúic banaiyore, uínore bodola loite soódde niki? وتلك الأيام نداولها. جاء الحق وزهق الباطل. Suddir biyadob Ruáingga koumor elomdar. Beggún no, endilla Kimawi dil biyadob ókkola. Ruáingga koumor miça miça, miça miça munafek ókkol, miça miça cóitan ókkol. Ar yíano hoóde Ruáingga koumor somajor máze, WhatsApp gurupor bazaror máze, ze taráttu foicá hori bicí dorkar óiye, nizor fuain sáindore salaibálla, nize duk gorí no faror, foicá yó lager. Ítara manúic Munnadde Nobi Husonor dórogói, Rocídor dórogói. Kiyólla? Ítara maincóre beton ókkol der. Ítara maincóre, bicí bicí maincóre beton ókkol der. Ruáingga koumor bicí bicí elomdar ókkolore, bout bout elomdar ókkolore tará ki gulam banaiyé. Kiyá? Amerikattú loile dholar faiba, Yurop kantrittú loile yuro faiba, Arob mamalokottú loile iín faiba thiañ. Kiyá tará nize baze hoódde guruf átor mazé hotá iín. Social media mazé tará nize baze hoódde content loiyóre hotá iín. Hotálla Rohingya koumor public somajore borbad diya no foribó. Mukayemator mazé mozlum ókkolor gúm háram gorá no foribó. Maa boinor izzot loi kéla no foribó. Tuáñra bana, ó Munna de Nobi Sinna, Rocid ta, ítara tiní zon, sairó zonore ki goró goi? Ere baito goi, ítarare nam leká do goi. Mace mace Bangla teka, dholar, yuro, beggún faiba. Ze ze decót asó, e decór tiya faiba. Súnna gán eka noiya hoiya hotá hodún hoiyóre, ARSA ere koumor somajor mazé, koumor mahólor mazé borbad, nizore nize borbad zor goi. Ó tuáñrattú yiáno asé honnán, ettú foicá loite, ítarattú foicá faite, ítarattú estami súrai faite, tuáñrattú foóila ARSA re kessú gali gulucú gorá foribó. ARSA r bornamijor uore, ARSA r maincór uore, ARSA r motobor coksiyot ókkolor uore tuáñrattú gali guluc no goillé ki foicá dibo né? Age tuáñra kesi gali guluc goró. Zendilla kimawi ítara gorér, endilla aró bout manúic asé. Ítarattú estamin loibálla, foicá loibálla, tuáñra fúnodde né kilibor mazé? Hodún hodún tiya ókkol lor, hone hone lor, hone zanodde né? Ín bicí manúic asé, tarattú lain dóri lodde foicá. Kemot asé, Amerikat asé, Yurupot asé. Ó ze tará no zano, foicá yó hamai no faror, duk gorí yó no faror, beçi fuain yó sala forer. Ítara ARSA r bornamijore, ARSA re, Ataullare kesi gail do. Kesi gail dile tuñí oró add ói faribá. Horé? Ó godfather ókkol asé dé uá, yaba tabletor, hé? Ere tuñí add ói faribá, ettú estamin súrai faribá. Yián tuáñra no zano de te bare, somajor mazé zanai didde. Yiáno zanilo, kimawi. Tuáñr dóil, tuáñttú aró salak sotur, tuáñttú aró demak ola, foicá ola, bout zone kélaiyóre, naddiyóre fúñçor mazé góilloi. Tuñí eggúa noiya kél banaiyóre zibá aiyór, noiya cokol banai zibá Ruáingga koumor mazé, noiya bafe ARSA r mazé ham goijjé fangori, ARSA r zimmadari ada goijjé fangori, ARSA r hákikot zane fangori zibá koumore bácon dito sór, lanatullah alal kazibin. Allar ekká dhora, ó ceitan ókkol. Tuáñra zetodin mori no zogói, Ruáingga koumor ceitan ókkol. Ín añárattú zana asé, hozon asé ceitan. Tuáñra zetodin mori no zogói duniyaittún, Ruáingga koumor millotor azadi uddá no faibo. Tuáñrar dóil ceitan ókkol hozon, beggún no. Tuáñrar dóil ceitan hozone doros dóde, iskul kúllo de, ceitanor iskul kúllo de, Ruáingga koumor zillotir iskul kúllo de, Ruáingga koumor doros dóde, noiya uçódde, student ókkolore, tuáñrar dóil sairgúa fañsgúa ceitan asé ya, Ruáingga koumor bútore. Ín zetodin duniyaittún hótom no ói zogói gozob fori, etodin Ruáingga koume azad no faibo. Kiyólla? Tuáñra zane fangori eruwa, duniyair tamam duniyaire darasa goijjé fangori, ham goijjé fangori ere, koumore buzó de tolla. Sudure miça miça, hé? Giya lutai samasor dóil, bele suri hái no zane fangori, maincóre kiyólla engori samaj faharak goródde. Borbadi ókkol. Ceitan.